Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһа айымньытынан саха литературата саҕаламмыта. Бу айымньытын суруйааччы Тааттаҕа Учайга суруйбута. Улуу киһи төрөөбүт-үөскээбит сиригэр кини сыдьааннара уонна айар дьон сылдьан сүгүрүйдүлэр, алгыс тылын көтөхтүлэр. Чычымахтан быһа холуйан үс көстөөх сиргэ баар Учай аат ааттаан кэлбит ыалдьыттарын күнүн күөрэччи көтөҕөн уун уурал чуумпунан көрүстэ. Саха литературатыгар ааны тэлэйбит алгыстаах айымньы айыллыан айыллыбыт бу ытык дойдуга сүгүрүйэн, аал уоту оттон арыылаах алаадьыбытын утары ууннубут. Мантан силистээх бу дойдуттан тардыылаах өксөкүлээх сиэннэрэ Учай сылаас тыынын сүрэхтэригэр сөҥүөрдэн илдьэ сылдьар ахтылҕаннара сайханна, сылаанньыйбыт санааларын кэлбит дьоннуун үллэһиннилэр. Литературабыт алгыстан саҕаламмыта диэн онтон наһаа үөрэбин уонна сахалар литературалара ол онно бу манан кэлэн бу эһэм хааман бу маны көрө-көрө бу айылҕаны көрө-көрө ити санааларга кэлэн инник үчүгэй айымньы таххыбыта наһаа элбэхтэ били саха тыла баар буолуохтаах баар буолуохтаах диибит ону булана хас биирдиибититтэн тутулуктаах хас биирдии саха саха тыла баар буолан баҕарар буоллаҕына ыччаттарын кытта сахалыы кэпсэттэҕинэ ханна тоҕо үтүөҕэй. Уот хойустоон хос сиэнэ бу сиргэ-уокка чугас киһи Утум Захаров учай дьиктилэрин илэ хараҕынан көрбүтүн кэпсээн ноо дэттэрдэ. Үтүөкэн дойду биир дьыл муус маҥан тайаҕы көөчүктэтэ көрдөрбүт. Маны тэҥэ биир саас дьоппуон туруйаларын түһэрэн мааны көстүүнэн хатаҕалаабыт. Итиэннэ хочотугар хара кыталыгы хоннорон сөҕүү-махтайыы киэһэтин бэлэхтээбит. Кытын чугун биир сыллаахха биһим онно кыталыктар үөһэ бэйэ-бэйэлэрин кэтэһэллэрин көрбүппүт айаннаан иһиннэр. Аха. Кинилэр сапсымматтар, сарайа кынахтана саратан маһандьаллар. Онно күн хаамытынан эргиэллэр. Ол турдахтарына икки кэлэн киирэр, сэттэ киирэр, сүрбэччэ кэлэн холбоһор. Ол оннук икки бөлөҕүнэн ол онно аахпыттарын икки тахса диэбиттэр быһа сирдиэр биһиэхэ манна хэттэ хэттэ диэтилэр буолаат. Хас биирдиитэ сэргэх кэпсээннээх саха тылын кэскилин туһугар ис сүрэҕиттэн ыалдьар дьону Чүчэмэх оскуолатыгар көрүстүлэр. Айар дьоннуун атах тэпсэн олорон сэлэһии үтүө эйгэни үөскэттэ. Биһиэхэ делегация кэлэн бэйэбит саха сирбитин таптыырбытын туһунан, тылбытын таптыырбытын туһунан элбэҕи кэпсээтилэр. Ону төбөөр үчүгэй баайта киирдэ. Ол сэнэн сөбүлээтим. Мини кэлэн кэпсээбиттэрин. Алгыстан саҕаламмыт саха литературатын кэскилэ кэрэхсэтэ кэҥээтин, абылыыр, умсугутар күүһэ үйэлэргэ уҕараабатын. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Таатта.